Maũvoo. Nĩ saa sya ũkwata vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩ na wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa vonthe vala watindĩla wa kwambĩlĩlya wa ũmũnthĩ. Eka twambe ũkũnengelelya ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ateti ma kyama kya Wiper kũtwaĩĩsya ndambũka Kangundo na kũthingĩlĩĩla vata wa Kalonzo Musyoka kũnewa ndaĩa. Ngwatanĩo ya Azimio Oka kwathana kwaĩlya ũsesei isionĩ sya Garissa kethĩwa makanyuvwa ũnyuvaninĩ tũendete. Mũtongoi wa Kenya Kwanza William Ruto kũtwaĩĩsya kĩkalo kya kũneenanĩsya ũiiti na maendeeo mũsyĩnĩ wa Ilovi. Na ũiiti kũtambaĩka sivitalĩnĩ mũnene wa Masakũ, matakĩtalĩ maiteta kũlea kwambatw'a ndeve na kwongelwa mĩsaala. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Atĩĩi ma kyama kya Wiper kwa mũthenya wa kelĩ kĩatĩanĩsyo nĩmatwaĩĩsye ũteti woo kauntinĩ ya Masakũ, vala maendee kũkwata mbau mũandu Wavinya Ndeti kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Masakũ na kũmantha kula sya ateti ala angĩ ma kyama kĩĩ. Matongoew'e nĩ mũandĩki mũkwatanĩthya kyamanĩ kĩĩ Robert Mbũĩ na mũyumbe wa Mavoko Patrick Makau isionĩ sya Kangundo nĩmenda ateti onthe manenge ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ndaĩa na kũkũlya ene nthĩ kũsakũa atongoi ala matonya kũvĩndũa kaunti ya Masakũ. Boni Mũtĩsya na maũvoo aa. Aa mamemba ma kyama kya Wiper nĩmaendeesye na ũteti woo vaa kauntinĩ ya Masakũ kwa mũthenya wa kelĩ, maithyũũka na kũkomana na ene nthĩ ma Kangundo ya katĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ na kũendeea na ũthoosya sera syoo kwĩ mwene nthĩ. No vala ĩngĩ maendeea na ũkũlya mbaĩ ya Mũkamba kũkwata mbau aatĩĩi ala me kyamanĩ kya Wiper kana ateti ala metya ivĩla kĩvathũkany'o ungu wa kyama kya Wiper, na mũno mũno kũmũnenga Kalonzo vinya wa kũtetea mbaĩ ĩno ya Mũkamba, na ĩngĩ kwĩthĩwa na wasya ethĩwa silikalĩ ya Azimio ĩkavikĩa na kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene. Nĩmwĩe kana kĩla wĩkie nĩ kũvĩndũanĩa ũta, nĩ kenda Raila etĩkĩte ũsumbĩ, tũmũnenge deputy ũkwĩtwa Martha Karua, lakini Kalonzo aitw'ĩka prime minister, wĩthĩe nĩwe ũkwete silikalĩ yonthe. Vau nĩtwaeleanwa? Na nũndũ vata witũ nĩ kũkũna siasa twene vala mwana witũ ũkesa kumĩlĩĩla. Tũkũnie masavu, twakũna masavu ma kwasya 2027 nĩwe mwana witũ. Mũikaeke Kalonzo alee kwĩthwa na andũ maũmũsesea. Tũnengane ma MP meanĩe. O ũndũ ũmwe na kũendeea na ũkwata ĩtambya ya mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũkitĩa mbaĩ ĩno ya Kamba, mũno mũno vala methĩwa maithingĩlĩla kana no nginya Kalonzo akaendeea na ũnewa ndaĩa kũtetea mbaĩ ĩno. Kana nĩmũkũlye, ũmũnthĩ ũũ Waita na Kalonzo ũla mũkũũ nũũ? Na nĩmũkũlye, ĩla Waita ũkwĩkala ũu akeelĩlĩka, akauma Kalonzo ta meanene, mũndũ ũsu nĩwĩsĩ Sunday school nĩ kyaũ? Mũndũ ũsu nĩmwĩw'aa na ĩsyĩtwa ya ũvatiswa? Ayetawa Waita Shindie Nzioka. We Shindie nĩ ĩsyĩtwa ya Kĩkamba? Ekai nĩmũtavye ũndũ. Ekanai na kĩvulanyo. Na mwĩ, na nĩmũkũlya ala mesĩ kwa Waita Nzioka mũsyũkĩlyai kw'oko. Vaa nthĩ kĩla mũndũ evangĩte kĩvyake, na vaa Ũkamba nĩ Wiper. Nĩ nenyu kana tĩthi ĩmwe? Yu raundi ĩĩ mũikanoe, umai na mũyuma na one resolve, mũkakũne kura ta itakakũnwa ĩngĩ. Maikwata mbau ũteti wa Mwandu Wavinya Ndeti nĩmasya kana kaunti ya Masakũ nĩvalũkĩte mũno nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩũthũkũmi, na ethĩwa mwene nthĩ nũkwenda ũthũkũmi mũseo, no nginya ethĩwe metho kũsakũa ngavana ũla ũkũkwatĩa kaunti ĩno ya Masakũ. Mũndũ amwĩkĩĩe mwaki vaa, aume yĩimanĩ yu, nĩkyo mwonie kauma ĩmwe pulu kasemba UDA. Nĩmwangwatie ũndũ ngwasya? Kavindu ũmũnengei myaka 5, mwone Masakũ yeeka ata. Yo, ũmũnthĩ ũũ, vandũ ĩthe yaku ũneetonyewa kavyũ, we wĩsĩla kasĩlanĩ kau? Na yu mwenda ũmbĩa, ketha mwana wa Mbiti ndenzawa kĩng'ee, ũndũ ũtw'ĩkie na mũnini wake nĩwe ũũngamĩe mbesa. Maya mbesa sya ndawa, maya mbesa sya kĩw'ũ, maya mbesa sya mbeũ, maya mbesa sya agriculture, maya kĩla kĩndũ. Aĩ yu etwĩ atw'ĩkie nzoka, ethyũlũla umya ĩla kwĩtawa kwĩsyũlya kwa nzoka. Asya, "Nyie ndiĩ deputy, nyie ndiĩ finance, aĩ yu nĩenda ũtw'ĩka governor." Mwenda ũmbĩa Maliti no atw'ĩke better governor than how he is. Vilingi wa maũvoo kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ngwatanĩo ya Azimio Oka kwĩ ũmũnthĩ ĩtongoew'e nĩ mũtongoi wayo Raila Odinga, mũnini wake Martha Karua, na mũtongoi wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩmatwaĩĩsye ndambũka ya kwĩkũnĩa maleve kauntinĩ ya Garissa. Maineena na ene nthĩ, atongoi aa nĩmathana kethĩwa makanyuvwa ũnyuvaninĩ mũnene tũendete, makaĩkĩĩthya ekali ma kĩsio kya North Eastern nĩmakwata ũseseei, kĩw'ũ na wĩananu wa maendeeo angĩ ta Akenya ala angĩ, o tondũ Joseph Kĩtheka ũkũelesya. Mũvĩa wa koti nũkwĩtha ikunĩkĩlwa ĩngĩ nĩ kenda kũminũkĩlĩlya makoani onthe ala meũkũnĩa syĩko sya ũaani ũtekũeleeka. Ũũ nĩ ũneeni wa mũtongoi wa Azimio Oka, Raila Odinga, ũla waminũkĩlĩlya ndambũka yake ya kwĩkũnĩa maleve kũya isionĩ sya North Eastern kwĩ ũmũnthĩ. Mambo ya usalama tutaimarisha. Hatutaki kuona kama mtu yeyote anashika Mkenya yoyote, anakwenda anaua bila sababu. Extrajudicial killings must end and will end katika nchi yetu. Raila, ũla watambũka isionĩ sya Masalani, Bura, Dadaab, katĩ wa isio ingĩ ila syĩ kaundinĩ ya Garissa, eatĩanĩte na mũnini wake Martha Karua, Stephen Kalonzo Musyoka, Peter Kenneth, katĩ wa ndongoi ingĩ. Nĩwatha ekali asu ma Garissa ketha akalika ũtongoinĩ, kĩndũ kya mbee nĩ kũvingũa mũvaka wa Kenya na Somalia, kũete mũuo wa kũtũa kĩsionĩ kyu, kĩw'ũ, malelũ, katĩ wa syĩndũ ingĩ. Tutafungua mpaka ya Somalia na Kenya ili biashara ifanyike kwa njia nzuri. Mtapata sukari, mtapata mchele, mtapata mambo mingi kutoka upande ya Somalia kuja hapa. Ingine inapita katika bandari ya Kisimayu. Ngalĩko yake Martha Karua nĩwaweta kana mooselela ũtongoi makũkitana na ũlũsani vate kũtheka nĩ kenda maokoe nthĩ ĩĩ ya Kenya. Tukipambana na ufisadi, na mimi amenipatia hiyo kazi ya masuala ya kikatiba na masuala ya sheria. Nikiwa nyuma ya baba, hatutacheka au kucheza na wafisadi. Nayo ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwathingĩla kana ketha makaseũvya serikali, no nginya maete mũuo wa kwĩana kĩsionĩ kyu nĩ kenda andũ maeke kũawa kĩla ĩvinda ta nyamũ nĩ ĩkundi ya kĩũmamai ya Al-Shabaab, vamwe na kũĩkĩĩthya nĩmalinda mĩvaka yoo nesa. Ili tumalize Al-Shabaab, ni lazima tulete maendeleo mkoa wa mashariki ya kaskazini, North Eastern yote, kutoka Mandera, Wajir, Garissa, na ni maili nyingi zaidi. Hiyo mabarabara ambayo imewezwa, najua ndugu Raila na my sister Martha, tukisaidiana, tutaweka mstari wa mbele hizi barabara na biashara na watu kujihisi wako Kenya na sio kwamba wako nchi ingine. Kwa hivyo ni makosa mtu ambaye anajiita deputy president wa nchi aseme Kenya ikiuke sheria za kiulimwengu kwa kusema watu watatolewa wapelekwe nchi zao kwa nguvu. Hiyo haiwezekani. Atongoi kauta ala meatĩanĩte Raila evo Francis Atwoli, Babu Owino wa Embakasi East, Makali Mulu wa Kitui kya Katĩ, Stephen Mutinda Mule wa Matungulu, katĩ wa atongoi angĩ, nĩmatũla mũtĩ mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto, maiweta ta ũte na agenda eka kũkenga mwene nthĩ. Ukiona baba, ukiona Mheshimiwa Martha Karua, na ukiona Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ufisadi unatoroka. Ni lazima tumsimamishe kivyovyote vile kwa njia ya kura, William Samoei Ruto asiwe pahali popote katika siasa za nchi hii. Joseph Kĩtheka, Vilingi wa Maũvoo. Mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ na tikiti wa kyama kya UDA na ĩngĩ mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwatwaĩĩsya kĩkalo kya ngwatanĩo ya Kenya Kwanza kya kũneenanĩsya maũndũ makonetye ũiiti na ũkwati kĩmanyĩsyonĩ kya Catholic University of East Africa kauntinĩ ya Ilovi. Ruto na ũla ũendeeie kũelesya mawalany'o make mbee wa kumĩlya wandanĩ manifesto yake mwei ũũ ũithela, kĩokonĩ kya ũmũnthĩ ĩngĩ nĩyeĩkomanĩte na ala mekwĩtya ivĩla sya MCA kuma kauntinĩ sya Embu, Meru na Tharaka Nithi mawĩkalonĩ make ma Karen mũsyĩnĩ wa Ilovi. Benjamin Mwaka na maũvoo aa. The first dentist was registered in Mũkitĩi wa ũsumbĩ na tikiti wa UDA ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza, mũnini wa President Doctor William Ruto, eonekana kwĩthĩwa aendee kũvĩndũa mũũngamo wake kũkony'a imwe sya ivengele ila syaĩ nthĩnĩ wa livoti ya BBI. Ũmbanonĩ ũmwe na ũmũnthĩ na ene ianda maũndũnĩ ma ũiiti, Ruto nĩwathingĩla mathĩna mũkũlĩ ma ũiiti silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza makathĩnĩkĩwa kwa wĩananu kwĩsĩla kũseũvya nzama ĩ mwanya ya Health Service Commission na ila kĩvalũa kyake kĩkethĩwa ne kũthesya ũũngamĩi na ũthũkũmi maũndũnĩ ma ũiiti silikalĩnĩ ya katĩ na ila sya kaunti. Wendekethyo ta ũũ waĩ ũmwe nthĩnĩ wa livoti ya kũalyũla katiba ya BBI. If there is one urgent thing that must go into our 100-day delivery is to figure out how to have a health system. Ene ianda maũndũnĩ ma ũiiti matongoew'e nĩ maovisa kuma syamanĩ sya kũtetea mavata ma manasi, matakĩtalĩ na ala ma iliniki nĩmakũlya silikalĩ ya Kenya Kwanza ethĩwe ĩkosa ũsumbĩ ĩthũkũma kwa vakuvĩ na silikalĩ sya kaunti kũĩkĩĩthya kĩsomo kya matakĩtalĩ na maovisa ma ũiiti nĩkyanengwa ndaĩa kwĩsĩla kũseũvya myanya mingĩ ya mawĩa kwa maovisa aa nthĩnĩ wa sivitalĩ sya ntheve kĩvathũkany'o nthĩ nima. We have gone on strikes for so many times and Kenyans have not benefited from devolutions because of the services the health workers are supposed to get are not getting. You will hear that all of us asking for what is called a health service commission. A health service commission is devolution. Our clarion call is to focus on what we call the primary healthcare approach. In the previous, Your Excellency, there have been a congestion at the higher facility. Ruto nĩwaweta imwe sya syĩndũ ila ũkwona syĩ na ũunĩko mũnene nthĩnĩ wa kwaĩlya ũiiti nĩ kũnenga ivalũa syĩ na ndĩvi maovisa ma ũiiti ma kwĩyumya isionĩ sya ndũanĩ na ala metawa CHVs, na kĩnene kũnenga mĩvĩa kĩvathũkany'o ũthasyo wa kũta na kũnyaĩĩkya ndawa kwa silikalĩ sya kaunti, ũvathũkany'o na oyu vala wĩa ũũ wĩ mokonĩ ma mũvĩa wa KEMSA wĩ w'oka. I don't know about the wisdom of having a monopoly called KEMSA. Some people must persuade us that there is logic, there is reason why we have a facility that don't have drugs that are required at the right time, but they have drugs that stay in the stores until they expire. Ndĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ũiiti sivitalĩnĩ mũnene wa Masakũ Level 5 nĩwaũngama vyũ ĩtina wa matakĩtalĩ na athũkũmi angĩ ma sivitalĩ ũsu kũkomea wĩa, maitete kana mayĩthĩĩtwe mayambatw'a ndeve na mawĩthyũlũlũko ma kana kũthũkũmĩa methĩĩtwe me mathũku. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya matakĩtalĩ KMPDU ĩlembetanĩ ya Ũkamba, Doctor Charles Okumu, maweta meũngamya ũthũkũmi wa masivitalĩ onthe ma silikalĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ ĩtina wa silikalĩ ya kaũntĩ kũlea kwĩanĩĩsya mwĩw'ano ũla mavikĩie wa kũmambatya ndeve na kwongela mĩsaala yoo. Daniel Mwongela ena livoti ĩĩ. Ũũ nĩw'o maũndũ mevw'aa vaa nza wa sivitalĩ mũnene wa Machakos Level 5. Maũndũ ma ũiiti maendee na kũũngama sivitalĩnĩ ũũ ĩtina wa matakĩtalĩ, manasi, o ũndũ ũmwe na athũkũmi angĩ ala mathũkũmaa ũkalĩkonĩ ũũ wa ũiiti kũkomea wĩa, maitete kana mayĩthĩĩtwe mayambatw'a ndeve. Enda avisa ũla ũngamĩte athũkũmi vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ kwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo na kũkũna wĩa wake. Kuna shida kubwa sana bado iko hapa ndani ya hospitali. Mingi sana inaendelea katika hii county. But tunauliza ni moja tu. Watatue shida ile iko na pesa iko allocated, na shida yetu ya promotion tupatiwe pesa yetu, tupatiwe barua zetu na kazi itaendelea. Hawa wote unaona hapa ni kuna wauguzi, kuna madaktari, kuna lab technicians, pharmacists. We are all represented and asking for a very simple right. So, tafadhali, Mister Onesmus and the County Public Service Board, wacha kushinda kama unaenda Mombasa, Nakuru kutumia pesa yetu huko. Tupatie pesa yetu, tupatie barua zetu, tuache tupatie wananchi kazi yetu, tufanye kazi yetu tumeandikwa kufanyia wananchi. Matakĩtalĩ aa matongoew'e nĩwe mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya matakĩtalĩ KMPDU vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba Charles Okumu nĩmaweta kana yu kwa myaka 15 methĩĩtwe mate kwambatw'a ndeve, ũndũ ũla ũendee na kwonzya ũthũkũmi vala yu menda ũndũ ũsu ũthĩnĩkĩwe kwa mĩtũkĩ. Today, we have all the unions represented. We have KMPDU, the Union for Doctors. We have KNUN, the Union for Nurses. We have KUCO, the Union for Clinical Officers. And today we have decided to paralyze services in the hospitals of Machakos County. As we speak today, we have over 400 workers whose promotions have never been effected for the last 15 years. This is what we have always used to engage the county government. We have engaged all the officers, including the governor, the deputy governor, and all we have received are empty promises. When workers feel demotivated, what happens is that the patients who we see every day do not receive these services as they are supposed to be. Ti ũu w'oka, ĩndĩ nĩmaelesya kana mawĩthyũlũlũko ma ũthũkũmĩa maĩthĩĩtwe me maĩlu, kĩla maweta kana sivitalĩ nĩsiendee na ũkosa ndawa na syĩndũ sya ũthũkũma, ũndũ ũla ũtumĩte awau aingĩ maendeea na ũnyamaa nĩ kũkosa ũiiti mũseo. No ti kwenda nĩ kenda nzeo nĩ ma improve the environment ĩla tũũthũkũmĩa. Nũndũ wa kwĩthĩwa no twĩthĩwe twĩ na challenge sya kwĩthĩwa masivitalĩnĩ maitũ kũte na ndawa, kwona challenges ta isu, nĩmaĩlĩte kũ improve the environment ĩla tũũthũkũmĩa, nĩ kenda nzethĩwa na mowau moka nĩmethĩa kwĩ ndawa, nĩmethĩa kwĩ maũiiti na maũthimo ala kenda no mũndũ atũmwa lab, ũsethĩa syĩndũ sya ũthima nĩ awau maitũ syĩvo. Kwoou twĩ makũlyo maendee na kũisya isu sya promotion, maisye syĩndũ isu ingĩ. Thank you. Ũu w'onthe ndũka kavindanĩ kala ngavana wa kaunti ĩno ya Masaku, Doctor Alfred Mutua, na mũnini wake, Engineer Francis Maleti, maendee na kwĩkonĩa na maũndũ ma kĩ-ũteti, kavindanĩ kala ene nthĩ maendee na ũthĩna mũno nĩ kwosa ũiiti mwaĩlu na matakĩtalĩ kũkomea wĩa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa sivitalĩ mũnene wa Machakos Level 5. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu makonetye ũiiti kuma silikalĩnĩ ya kaunti ya Masaku, twamba ũthyũmũa vanini, ĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina na ĩkavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui Nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Ve na ũũ kũthĩnĩtye kwa ĩvinda yĩasa, Olive Health and Nutrition Clinics twĩ na ũsũngĩo waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta mũtambũko, thĩna wa malenyũ, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, mathĩna ma ĩvu na itau sya nda, kĩũngũĩa, mathĩna ma nzĩa sya ũsyai, thĩna wa kũema kũkwata mwana, kũthũwa nĩ syĩndũ kana allergy, mathĩna ma kĩkonde katĩ wa maũũ angĩ. Twĩ na kĩliniki mũsyĩnĩ wa Masaku, Kitui, Matuu, Mombasa, Thika, Meru na isio ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee nthĩnĩ wa kĩliniki kya Olive Health and Nutrition Clinics, kana ũneene na Doctor Mwangi kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ ya simũ, 0714366766. Nĩnaũthokya ĩngĩ, mũsyaĩĩsya, tũendeeye na kũmanyĩthya. Ndongoi kyamanĩ kya UDA kauntinĩ ya Mombasa nĩsyatũla mũtĩ silikalĩ ya kaunti ĩsu kwa kĩla meũweta ta ũtũmĩi mũthũku wa ilovia vala methĩĩtwe mate kũĩva athũkũmi moo ũndũ vaĩlĩte, ateo mena mwanya wa kũtũmĩa ilovia sya kaunti maũndũnĩ mataĩlĩte. Ndongoi ii itongoew'e nĩ mũkiti wa kĩvĩla kya ũgavana Hassan Omar nĩmaweta kana malika ũtongoinĩ makathũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte na kũĩkĩĩthya kana athũkũmi nĩmaĩvwa mĩsaala yoo nesa. Angelina Muse nũkũelesya. Atongoew'e nĩ mũteti wa kĩvĩla kya ũgavana na tikiti ya UDA Hassan Omar, ndongoi ii nĩsyenda silikalĩ ya kaunti ya Mombasa ĩvikĩĩe kũĩva athũkũmi moo ũndũ vaĩlĩte. Wafanyikazi wa county hawalipwi, yet there is money allocation. It is only happening in Mombasa County. Hamujiulizi sababu ni nini? They prioritize payment ya ma contracts because they are financing corruption. Nĩmatũla mũtĩ silikalĩ ya Mombasa kwa kĩla makũweta ta ũtũmĩi mũthũku wa ilovia na syĩko sya ũlũsani na ũla makũweta wĩkinyĩĩte mũno. Najua wengi wao hawajalipwa mpaka sasa hivi. Pesa zinazidi kuibiwa kila kukicha, zaidi ya bilioni 200 iko katika mifuko yao. Hakuna kitu chochote ambacho tunaweza sema kaunti hii imefanya. They have put people into squalor and poverty. Kwa wao na ndugu zao, kwa contracts za kijinga, sijui kuweka kabro ya red, sijui kupaka rangi nani, kumleta Chris Brown, kumleta sijui Katerina, kuteza mangoma. Nĩmaweta kana malika ũtongoinĩ makaĩkĩĩthya kana nĩmathĩnĩkĩa mavata ma athũkũmi ma kaunti ya Mombasa na kũmina ũlũsani. Nataka kuambia watu wa Mombasa, bado wiki 6 chama cha UDA kilete ukombozi kwa watu wao. Hii mambo ya intimidation, mambo ya kutisha wanabiashara, mambo ya kutisha wafanyikazi ambao wako na haki ya kidemokrasia kusupport mrengo wowote ule, wako na haki ya kidemokrasia kuzungumza kuhusu dhuluma ambazo wanazozipitia, zitakoma tarehe 9. O na ũu wĩ vo, ndongoi ii nĩsyalalamĩkie kũvatwa kwa mwanya wa kwĩkĩa billboards sya kĩũteti vaa Mombasa, matũla mũtĩ silikalĩ ya kaunti kwa kũnenga mwanya ũsu ndongoi sya ODM syĩ syoka. Last time alijaza mabillboard yake kama anavyofanya huyu jamaa mapicha. Wakajaza mabillboard yao kila mahali. Alafu wakaja wakatupa dakika ya mwisho. Sisi tumesema hiyo billboard ikae. Maanake kila tukiwa, sasa watatuambia labda zote zishachukuliwa. The other time I went and paid a certain office, I didn't know that the office belonged to the son of Abu, ya kuweka zile kama adopt a light. Nikalipia pesa, wakanirudishia pesa na wakasema hawataki pesa zetu. Tumewachana na wao na billboard zao. Tumeenda kuweka posta zetu katika strategic positions, ukuta, tukiweka posta zetu. Wanazibambua. Kavindanĩ kau nĩmaumanĩe ũvithũkĩi wa ovisi wa mũyumbe wa Nyali Mohamed Ali, na ũla ũtwaĩwe ũtukũ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ kwa kĩla makũweta nĩ kumana na mavuleo ala woonanisye kwĩ mũthenyanĩ wa thanthatũ na ala makwonany'a ala makonetw'e na kũthamĩĩsw'a kwa port. Na hao watu, ili kujifanya ilikuwa ni tukio la wizi, waliweza kubeba TV kadhaa, na polisi wanaendelea kufanya stock taking pamoja na fund manager to establish ni hasara aina gani wameleta. Na sisi tuamini kwamba kuvunja ofisi hiyo ilikuwa a deliberate attack kuintimidate Mohamed Ali na kuintimidate UDA. Wengi tunajua kwamba mbunge wa Nyali amekuwa akizungumzia swala nyeti, swala la bandari, na si mara ya kwanza yeye kuzungumzia swala hilo, na juzi alilizungumzia kwa kina pale Tononoka. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Muse. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu kuma Mombasa, vau tũkwĩkĩla ngithyo vilingi wa maũvoo na ndyamba ũkunĩkĩla. Aya, na ĩndĩ nĩw'o masaa meũvo tũendeeie na kũmanyĩthya. Na nĩ kana kanisa wa Katoleki ũvonge wa Makĩndũ nĩwatwaĩĩsya ĩseso ya kũthũima ateti ala mekũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana wa kaunti ya Makueni nĩ kana kũmanya mĩvango ĩla me nayo ĩũlũ wa mwene nthĩ wa Makueni. Katĩ wa ala mavika ĩsesonĩ yĩĩ nĩ vamwe na David Masika ũla ũũngamĩte na kyama kya ODM, seneta wa oyu Mutula Kilonzo Junior wa kyama kya Wiper na mũmbunge wa Kibwezi kya ũthũlonĩ wa sua Patrick Mweu Mũsimba, ũla nĩ mũteti wĩũngamĩtye ate na kyama. Mwandĩki witũ Kennedy Mũlinge nĩwavika kĩkalonĩ kĩĩ na atũmbanĩsya maũvoo aa. Ateti atano nomo mavĩtũkĩthiw'e nĩ nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC kũkitĩa ũngavana wa kaunti ya Makueni kũvikĩa kũvingwa kwa ĩseso matukũ 7 ma mwei ũũ wa thanthatũ. Ateti atatũ katĩ wa aa nĩmo mavika kanisanĩ wa Catholic ũvongenĩ wa Makĩndũ kũthũngũlũlwa nĩ aatĩĩi ma ndĩni kĩvathũkany'o yĩ vola ya Aindi, Kĩklĩsto na Kĩislamu. Aatĩĩi ma ndĩni ii meweta kĩeleelo kĩnene ta kũĩkĩĩthya nĩmanenga aatĩĩi moo mwolooto mwĩthĩanu wa atongoi ala maĩle kũsakũa. Three contestants we have interviewed today, we have picked some good points in them, and it's upon each member now, each participant today, to go and analyze actually who is a good leader. Because a leader, first and foremost, is also chosen by God. But again, the leader is put into power by the people. So it is now us to guide the people to put in front a leader who is also going to lead them to greener pastures, not a leader who is going to eat their sheep. Manifestonĩ ya mũkitĩ wa ũngavana ũũ wa Makueni na tikiti wa ODM, David Masika, na ũla ĩ wa mbee kũthũngũlũlwa mwendonĩ wa saa 5 kwakyanĩ, aiweta ta ũkũĩkĩĩthya nĩwamina thĩna wa kĩw'ũ, kwaĩlya maũndũ ma ũkui na kũendeesya nĩma ya kũng'ithya. Vala ĩneena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũthũngũlũlwa, waweta ta wĩna ũtũĩka mwĩanĩu. Andũ ma Makueni mena ũthalĩku mũnene wa kwenda kũmanya we mũndũ ũla ũnũũka eenda kũmeka ata, na kana nĩ kĩndũ waaĩka vandũ vangĩ, kana ĩndĩ nĩ vandũ ũnũkũka kwĩvundĩsya vo. Ũkw'a, mũndũ ũla ũnũũnyuvwa ethwa anyuvĩtwe o vandũ va myaka 5, na akethwa yu amba ĩvundĩsye kĩndũ vau, na ayĩsũka kĩkũnĩo vau, myaka 5 ĩthela atambĩĩa. Mbalasi ila ingĩ nene masembanĩ aa ma ũngavana wa Makueni, Mutula Kilonzo Junior, na ũla ũngamĩte na kyama kya Wiper, na Patrick Mweu Mũsimba, na ũla ũngamĩte ate na kyama, maikathĩĩe ĩtambya yĩĩ ya kanisa kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kwĩkonya maũndũnĩ ma kũnenga ene nthĩ mwolooto wa ũtongoi mwĩthĩanu. Mewĩtwa nĩ kwĩsĩla nzĩa ĩĩ vala ithokoo ta ila syakũsĩĩwe ĩtina wa ũsakũani mũnene wa 2007 ikasiĩĩwe kwĩkĩka va Kenya. Mimi nimeuliza viongozi wasingoje mpaka kukuwe na machafuko ya kisiasa, kwa sababu wanajua watu wale wanapenda fujo, na wale ambao wanapenda fujo hata Makueni wanajulikana ni kina nani. Waseme tu, kama hawawezi sema hadharani, wawaite, wawaambie, "Sisi kama kanisa hatutakusupport kama utakuwa ukifanya fujo katika siasa zako." Kwa sababu watu wakipata shida ya machafuko ya kisiasa, wanakimbilia makanisa. Kanisa ina jukumu, na ina jukumu ya kutuleta wote pamoja. Na hii ndio imekuwa fursa kubwa sana, na naomba iwe kielelezo, sio hapa pekee Makueni, lakini kwa Kenya yote kwa jumla. Ili sisi wote tuende kwa hii siasa tukijua tunapendana, tukijua sisi wote ni Wakenya, na kujua Kenya itaendelea baada ya uchaguzi. Ũsakũani wa mwaka ũũ woneka kwĩthwa wĩ kĩvathũkany'o kumana na maũsakũani elĩ kana maũsakũani atatũ mavĩtu. Kĩĩ kĩkumana na atei ma ndĩni kĩvathũkany'o vamwe na makundi ma ene nthĩ kwonany'a wendi wa kwĩkonya kwĩyũmbanĩsya ũsakũani ũũ. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, Makĩndũ, Makueni. Ĩkoani ya amemba atano ma tene ma mbunge ya kaunti ya Makueni na memba ũngĩ wĩ kĩvĩlanĩ kwa oyu nĩyaema kũendeea kotinĩ wa Makueni ĩtina wa mwĩsilĩlw'a ũmwe ũla nĩ kalanĩ wa tene wa mbunge ĩsu Edward Libendi kũthi kotinĩ mũnene na kũthakya ũkũlyo wa ĩkoani yĩu kũvyaĩwa ĩtheka. Aa mũonza mekonanw'a na kũtũmĩa nzĩa sya ũlũsani kũkwata kĩmanza kya mbee wa 175,000 ta ndĩvi sya kũtambũka nthĩ ya Dubai kwĩ mwakanĩ wa 2014, ndambũka ĩla ĩwetawa ta yaũngamĩwe nĩ mũyumbe wa Kibwezi West, Patrick Musimba. Caleb Kyalo nũkũelesya mbeange. Bernard Musau, Bernard Kisuĩ, Cosmas Kaleli, John Mwenze, Benslin Mathuku, na Timothy Maneno masikatĩtwe vamwe na Libendi kwĩthĩwa meyĩvie kĩmanza kya silingi 175,000 na silingi 18 kĩla ũmwe kwĩsĩla mbunge ya kaunti ya Makueni ũvathũkanu na mĩao, ĩtina wa ndambũka ĩla maĩvĩwe nĩ mũyumbe wa Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua, Patrick Mwau Mũsimba, mwaka wa 2014. Fraudulently acquired public funds to wit 175,018 shillings and 50 cents from the County Assembly of Makueni, purported to be a reimbursement for per diem allowance incurred in respect to a trip to Dubai, while you knew that he was not entitled to the said allowance. C204. Ĩkoani yĩĩ yĩvanĩĩwe kwĩthukĩĩw'a ũmũnthĩ ũũ kotinĩ wa Makueni matukũ 27 ma mwei ũũ wa thanthatũ. So, counsels, we have the first hearing on 27th of June, mention on 14th of June. Ateo yalea kũendeea kwondũ wa kweteela ũtw'ĩo wa koti ũsu mũnene, na ĩngĩ kweteela ripoti ya mũtongoesya wa makoani vaa Kenya, ũla ũnoosie faili ya ĩkoani ya ma MCA asu kwĩka ũkunĩkĩli mbeange ĩũlũ wa ĩkoani ya ma MCA aa na ala meũteta kana nĩmaĩvie mbesa isu. O na ũu wĩ o vo, asikatĩwa aa maketĩka ĩngĩ kotinĩ matukũ 22 ma mwei wa nyanya mwaka ũũ. Ĩkoani yĩĩ yĩ ungu wa mũsili wa makoani kotinĩ ũũ wa vaa Makueni, James Mwaniki. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV ndĩripotĩa kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni. Nyie nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Na ĩndĩ mbee wa kũvinga vilingi wa maũvoo, ndikunĩkĩla amwe ma maũtũmani menyu kwa ala tũendee na ũkwatĩanĩa Facebook Live kwĩsĩla page yitũ ya Mũtongoi TV. Nĩona mũndũ wĩ kamwana ka Prestige kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ ayasya, Mũtũa nĩavindie ki, ĩndĩ ũthũkũmi wa sivitalĩ nĩ mũthokoanu. Nake Sharon Mweni kuma mũvakanĩ wa Namanga ũikĩlanĩlya Tanzania asya, Mũtũa aekane na siasa na aikwata wĩa wa ũtethya mwene nthĩ wa Masakũ. Please, andũ makamanya mamũsakũie tawe ngavana wa Masakũ na kyaũ. Asanti sana ine onthe ala angĩ twakwatĩanĩa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla na tũyĩthĩana ũnĩ kĩoko nthĩnĩ wa Mũtongoi FM.